Malawi Today. Mlembi wankulu wakale wa President Nduna Colin Zamba amanga malinga ndi lawyer wawo Sylvester Ayuba James apolisi anagwira Zamba wa bwalo la ndege la Kamuzu pomwe amafuna kutuluka mu dziko lino kupita ku Geneva kuti akakhale nawo pomwambo omwe mwana wawo akulandira certificate atamaliza maphunziro ake. Pakadali pano apolisiwa akuwasunga ku area 30. Sana fotokoza chilichonse apolisi kuti chochitika ndi chani koma tingodza kuti ali nawo konkuno kumene ifeso tili kuti timve kuti akwasunga chifukwa chani. Mwina mukwanitsa kuti akubenthulireni mwina pazina zimene mwina atha kupenekera pa nkhani zimene awatengera kuno. Sana nene kalikonse ifeso tikudziwaso kalikonse. Nkhani ndiye kuti awatengera pa bwalo la Kamuzu pamene amafuna anyamuke mdziko muno mwina ulendo wake nalokhudza chani mwinanso kudziwa zimenezi. Amapita ku graduation ya mwana wawo ku Geneva amene akumaliza school ku university na ndi monga mmene lingapangire kholo lilonse amafuna akakhale nawo pomwambo umenewo. Nyumba ya Malamulo dzulo yavomereza bilu yoti boma likweze misonkho yomwe imatolera anthu akagula katundu msitolo komanso pa ndalama zomwe amalandira ku ntchito. Magulu osiyanasiyana mdziko muno akhala kupempha boma kuti libweze ganizo m'mabiluwa omwe akuti ndofinya. Mnyumbayi munali mtsutso pomwe aphungu ambali yotsutsa boma nawo samagwirizana ndi mabiluwa koma aphungu ambali ya boma omwe anali ambiri anawagonjetsa. John Paul Kayuni anali ku Nyumba ya Malamulo ndipo alemba ripoti ili. Kuchuluka kwa aphungu a Nyumba ya Malamulo ambali ya boma kwathandizira kuti Nyumba ya Malamulo ivomereze mabilu awiri okhudza misonkho. Izi tikunena kamba kuti kuchokera pachiyambi pomwe aphungu ambali yotsutsa boma sanagwirizane ndi nkhaniyi. Bilu yoyamba yomwe Nyumba ya Malamulo yavomereza ndi ija yomwe ikuyika msonkho wa 0.05% pa ndalama yoposera 100,000 kwacha iliyonse yomwe munthu adzitumiza kudzera pa Airtel Money kapena TNM Mpamba ndinso posamutsa ndalama ku banki pogwiritsa ntchito lamya komanso kuyika msonkho pa ndalama iliyonse yomwe munthu amapeza. Lamuloli likuyikanso misonkho pa kampani zomwe zimapeza phindu la 5 billion kwacha komanso kuchepetsa msonkho ndi 40% wa kampani zomwe zimapeza phindu la pakati pa 10 million kwacha ndi 5 billion kwacha. Bilu ina ndi ija yomwe ikuonjezera msonkho omwe anthu amalipira akagula katundu ndi 1% kuchoka pa 16.5% kufika pa 17.5%. A Joshua Malango omwe anayankhula m'malo mwa chipani chotsutsa cha MCP akuti misonkhoyi ipsinja Malawi ambiri. Naima nyumba mupenda nati tiyankhule kutsutsana ndi malamulo amene amisonkho imene boma la DP labweretsa. Koma mtsogoleri wa zokambirana mnyumba ya Malamulo a Japi Muhango akuti misonkhoyi ithandizira boma kubwezeretsa chuma cha dziko lino mchimake. Ndi mabilu ofunika kwambiri cho ndathokoza aphungu a Nyumba ya Malamulo mbali zonse za nyumba ino chifukwa chogwirizana kuti ndi mabilu ofunikira. Magulu osiyanasiyana kunja kwa Nyumba ya Malamulo akuti misonkhoyi ichititsa kuti mitengo ya katundu ikwere ndi kupsinja anthu komanso amalonda omwe akuvutika kale ndi mmene chuma cha dziko lino chikuyendera. Ndine John Paul Kayuni. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah wakhazikitsa ntchito yopereka thandizo kwa anthu omwe ali pa vuto la njala m'boma la Nsanje ndi pempho kuti anthu m'boma apeze njira zomwe zingawathandize kukhala ndi chakudya ngakhale atakumana ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi. Dr. Ansah mwazina ati alimi asamangodalira mvula yokha pa ulimi wawo koma achilimbikitsenso pa ulimi wa nthirira. Ku Nsanje manja 26,234 ndi amene apindule ndi ntchito yopereka thandizo la chakudyali. Alfred Guta watsandi ripoti ili. Dr. Ansah wati ulimi wa nthirira ungathandize kuti anthu azikhala ndi chakudya maka pa nthawi ino pamene dziko lino likumana mavuto odzakamba kusintha kwa nyengo. Iwo walangiza anthu boma la Nsanje kuti asamangodalira mvula pa ulimi wawo. Tiyang'ane njira zina zodzalira chakudya. Tisangodalira nthawi ya mvula chifukwa nthawi ya mvula imabwera nthawi zina ndi zovuta zina mphepo komanso ndi mvula yowirikiza nthawi imene ikumakhala madzi osefukira. Koma tikayamba kunena kuti tidzilima kudzera mu ulimi wa nthirira
ndiye kuti zovuta za nyengo ya mvula sizikhalapo, anthu titha kukolola chakudya chokwanira. Wachiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu wakhazikitsa ntchito yopereka thandizo kwa anthu amene alibe chakudya m'boma la Nsanje lero. Iwo achenjeza aliyense amene apezeka kugulitsa thandizoli kunena kuti alandira chilango. Mmodzi mwa anthu amene alandira nawo thandizoli, Augustine Banda, wati thandizoli ladza pa nthawi yoyenera. Ku Nsanje manja 26,234 ndi amene akuyembekezeka kupindula ndondomeko yopereka thandizo kwa manja amene alibe chakudya kuyambira mwezi wa Novemba chaka chino mpaka mwezi wa Machi chaka chamawa. Dr. Nsa akhazikitsanso ntchito iyi m'boma la Chikwawa. Malma Zodiac ku Nsanje ndine Alfred Kota. Kampani ya Airtel Malawi yatsindika za kudzipereka kwake pa ntchito yotukula miyoyo ya Malawi kuonjezera pa zomwe boma lichita kale. Mkulu wa kampani kuno ku Malawi Ashish Datwanenes pamene amapereka thandizo la 300 million kwacha ku nduna zachuma yoti ipite ku ntchito yothandizira anthu omwe ali pa chiopsezo cha njala. Wapampando wa bodi ya kampani ya Kaisi Sadala wati kampani imalimbikitsa ntchito zothandiza kutukula miyoyo ya Malawi maka ovutikitsitsa. Ifepo zindikira kuti ngati Airtel tili mdziko muno tugwira ntchito koma kuti ntchito imene iteke ndi kuti anthu ndi amene akuti pasa business imeneyo. So pamene tamva kuti kulivuto ngati limenenso lokuwakhudza anthu amene amatipasa ife business, tinachiona kuti nchofunikira kuti tithandizane nalo boma pa nkhani imeneyi chifukwaso panda kuthandiza chonje ndi kuti anthu ambirimbiri atha kutayaso miyoyo yawo olatha kukhala odwala, so akakhala otero ndi business yathu soitani ilowa pansi. So nchifukwa kuti tinachiona kuti ngati mbali imodzi yothandizana ndi anthu amene akutipasa business komanso kulumikizana ndi boma, tichite monga mmene tachitiramu kupereka donation ku boma la Malawi kuti mwina ndi ndalama imene yathaso kuthandizira miyoyo ya anthu kumadera ena osiyanasiyana dziko muno. Pa nkhani imeneyo tiyesetsa kuthandiza kwambiri chifukwa kuti nangasi zochitika za dziko masiku ano zikusintha, kagwidwe ka ntchito kakusintha, kakuyenderaso ano pachizungu akuti technology. So boma lili ndi masomphenya ofuna kuonetsetsa kuti kachito kathu ka zinthu kakhale kosinthika komanso mokhudzana ndi mapolisi amene boma alayika m'malo. Ndiye ifeyo ngati Airtel Malawi tili okonzeka kugwira ntchito ndi boma, kulumikizana ndi boma kuti zofuna za boma ndi zofuna za dziko lino zikwaniritsidwe komanso potengera ifeyo ngati Airtel kuti tithandize pa ntchito imeneyi. Nduna zachuma Joseph Mwanamveka yalonjeza kuti unduna wawo onetsetse kuti thandizo lomwe mabungwe ndi kampani komanso anthu akupereka zithandizire osowa chakudya lafikira anthu oyenera. Ndama imeneyi tifuna ikafikire awonse amene akuvutika. Ifeyo ngati unduna azachuma tifuna tionetse kuti ndama imeneyi ikafikire, tionetsesa kuti mastaff athu asatire ndama imeneyi aonese ikafikira Amalawi. Ndipezepo mwayi kupemphaso makampani ena amene sanabwere abwere ndithu atithandize chifukwa ndama zomwe tikuzifuna kapena chakudya chimene tikuchifuna ndi chambiri ndithu, pafupi 200,000 metric tons. Ndi ndama zambiri zomwe ife ngati boma sipatoka singathe kukwanisa. Ndiwapemphe amene sanabwere kuti tithandizeni. Ndama zimenezi sizikupita ku boma ayi, zikupita ku Dodima zomwe ndama zake zingogwira ntchito nkhani ya chakudya basi. Choncho ndiwapemphe kuti bwerani tithandizeni, ntchito ndi yayikulu. Ambiri mwa iwo amene akuvutika ndi ma customer anu amene akuvutika. So bwerani ndithu tiwathandize kuti pasapezeke Malawi aliyense amene amwalire futi kuti alibe chakudya. Ine uthenga wanga ndiyamba ndi akudodima chifukwa ndama zikupita kumeneko komanso ambe kulandira mwina kugula chakudya chinda kudodima. Ndichoyamba aonetsetse kuti pali value for money, kuti agule wani akamagula agule pa mtengo wake oyenerera, kuti chibanga chimene chikhali chochulukirapo. 2 akamagawa wani kusakale kukondera, tionetsetse kuti chimangachi chafikadi kwa anthu oyenerera. Komanso ndikuziwa kuti mwina zimakhuzaso anthu aku districts kumaboma uko. Audiwonso amenewo aonetsetse kuti oyenera andire chakudya chimenechi. Tiwapemphenso kandi mafumu kandi ndani kuti tiye tionetsetse kuti ofutika ukhaokha tangotenga abale athu ukhaokha kuti apindule tikateronso kuti alakwisa. Ndi kuti cholingaso cha boma sichikwaniritsidwa. Pempho langa kwa Amalawi kuyambira Dodima
ku district komanso ku mizi kumene kuli mafumu. Bungwe la Human Rights Defenders Coalition HRDC ladzudzula boma ati kamba kosapereka ndalama ku ofesi ya wachiwiri wina wa mtsogoleri wa dziko lino mu ndondomeko ya zachuma ya 2025-2026. Papa mpando wa bungwe la Michael Kayatsa walankhula izi aphungu atavomereza ndondomekoyi. Koma nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka yati boma linawunikira kale izi ndipo pakadali pano ofesi ikugwiritsa ntchito ndalama za ku ofesi ya mtsogoleri wa dziko ndi nduna. Chisomo Chingwalo walemba ripoti ili. Ngakhale aphungu a nyumba ya malamulo adutsitsa ndondomeko ya zachuma ya 2025-2026, bungwe lomenyera ufulu wa anthu la HRDC lati kusapereka ndalama ku ofesi ya wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino kwasonyeza kuperewera kwa boma pokwaniritsa nsanamira za ulamuliro wabwino. Akayatsa ati boma limayenera kupeza njira ndi kuyika ndalama zoti ofesi iyi igwiritse ntchito ndi cholinga chakuti anthu ndi mabungwe akwaniritse kulondoloza bwino mmene ofesi iyi ikugwiritsira ntchito ndalama zake. Zimene zinzodandalutsa kwambiri makamaka tikang'anira mfundo ija yakuti maofesi ngati awa azichita zinthu poyera komanso kuti amalawi azitha kutsatira bwino kuti ofesi ikugwiritsa ntchito ndalama bwanji, komano ngati budget yawo kapena ndalama zawo zidutsa ku OPC ndi kuti kukhala kovuta kuti anthu tizitha kutsatira kuti kodi ndalama zingati nanga azigwiritsa ntchito bwanji. Pakhalanso povuta kudziwa ngati ofisi sikugwiritsa ntchito bwino ndalama zimene yalandira. Zinakakhala bwino koposa kuti ofisi itakapasidwa ndi budget yake kuti amalawi tizitha kutsatira bwino kuti kodi alanda ndalama zingati nanga akuzigwiritsa bwanji ntchito ndalama zimenezo. Koma nduna ya zachuma Joseph Mwanamveka inati boma linawunikira kale za izi ndipo padakali pano ofesi idzigwiritsa ntchito ndalama za ku ofesi ya mtsogoleri wa dziko ndi nduna. Mwanamveka anati kunali kovuta kuyika ndalama ku ofesi ati potengera kuti chomwe boma lapano limachita ndi kungowunikiranso ndalama zomwe zinali mu ndondomeko ya zachuma cha boma lapita. Mwanamveka anati izi adzaziwunikiranso bwino mu ndondomeko ya zachuma ya mtsogolo. Nyumba ya malamulo lolemba yavomereza ndondomeko ya zachuma ya 2025-2026 ya ndalama zokwana 8.589 trillion kwacha kuchoka pa 8.077 trillion kwacha za ndondomeko yapitayo. M'malo mwa Zodiac ndine Chisomo Chingwalu. Muonera nkhani pano pa Zodiac muli ndine Chance Mozabanda ndi zambiri zoti muonere zikataizi. Ndi nkhanizi unduna ona za ulimi ndi chitukuko cha madzi wati chambeni ndondomeko yogulitsa zipangizo za ulimi zotsika mtengo mwezi watha 12% ya alimi 1.1 million omwe akuyenera kupindula ndondomeko ya zipangizo zotsika mtengo ya FISIP awombola zipangizo zawo, pomwe 17% ya zipangizozi ndi omwe yatumizidwa m'madera osiyanasiyana mdziko lino. Poyankhula kwa atolankhani kulilongwe anduna yona za ulimi a Rosa Mbilizi ati pa ntchito yapeza maina 3800 akugwira ntchito mboma omwe sakuyenera kupindula nawo. Franklin Tambalika walemba ripoti. Unduna za ulimi ndi chitukuko cha madzi wati ndondomeko yogulitsa zipangizo za ulimi zotsika mtengo ya FISIP ili mchimake chifukwa 12% ya anthu oyenera kupindula awombola zipangizo zawo, pomwe 17% ya zipangizozi tsopano zafika m'madera osiyanasiyana a dziko lino. Poyankhula kwa atolankhani kulilongwe nduna za ulimi a Rosa Mbilizi yati matani 38,000 a fertilizayo alikale mdziko lino ndipo matani 10,000 akuyembekezeka kuchokera mdziko la Zambia. Mbilizi ati pofika kumapeto a mwezi uno pali chiyembekezo choti kampani zina zibweretsa mdziko lino matani 62,000 a fertilizayo. Komabe ndunayi yati kafukufuku ali mkati ofuna kuchotsa mayina 3,800 akugwira ntchito mboma omwe adalembetsa kuti apindule ndi ndondomekoyi mwa zotsamwitsa zina. Ife ngati anthu ogwira ntchito mboma ndi amene tikuyenera kuyendesa ndondomeko imeneyi madistrict ndiponso m'midzi pakupezeka kuti tikuzika tokha kuti tigule fertilizer zotsika mtengo zomwe siziyenera kuti muchandanenera kuti ndili ndi list lamulo ligwira ntchito malingana ndi ndondomeko yakagwiridwe ka ntchito ka munthu wa mboma. Pa msonkhanowu panalinso nduna za maboma ang'ono a Ben Phiri omwe alonjeza kuti athana ndi mafumu komanso akuluakulu ena ogwira ntchito m'makhonsolo omwe akusokoneza ntchito za boma. Ndili kale ndi maripoti a mafumu ena ku Luchenza, a mafumu ena ku Ndirande ndi video yomwe mfumu imene ipezeke kuchita zimenezo iyimikidwa pompo ngati kunali kuyesa lamulo ayesa pa ulimbo.
apresident aja sadabwere kuzacheza abwera kutumikira anthu nduna zaofe sitingakwanise kucheza pamene apresident sakucheza. Boma lidakhazikitsa ndondomeko ya zipangizo za ulimi yotsika mtengoyi pa 12 Novemba chaka chino, ntchito yomwe ifikira anthu 1.1 million kuchokera pa 500,000. Malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe, ndine Franklin Mtambalika. Wapampando wa bungwe loona za ana National Children's Commission Bishop Vincent Mwakwawa wati malamulo otetezana mdziko muno akufunika kukhimitsidwa kuti ntchito za mtundu ziyenda bwino. Bishop Mwakwawa adandauliranso kuti ndalama zomwe zimapita ku ntchito zokhuza ana sizikhala zokwanira zomwe ati zikufunika kuzikonza. Tindi ripoti la Imon Pilingo. Wapampando wa komishoni yoona za ana Bishop Vincent Mwakwawa wavomereza kuti pakhala pali kusayang'anira komanso kulimbikitsa kutsata malamulo oteteza ana mdziko lino. Bishop Mwakwawa wati pali kufunika kuyika ndalama zochuluka ku ntchito zoteteza ana omwe akuti akukhala mosayang'aniridwa bwino komanso mmalo osayenera. Tufuna tilimbikitse kwambiri nkhani ya mgwirizano kubweretsa pamodzi magulu osamala chifuna kuti alesa kama kugwira payekha sizimaoneka bwino komanso ena amangogwira ntchito kuseri mwina kumaononganso ndalama. Ndero tufuna kuti tidzalondola kuti agwiritse bwino bwanji ndalama zokhuzana ndi kusamala ndi kuphunzitsa ana komanso kulemekeza ufulu wa ana. Poyankhula pomwe amalengeza tsiku limene komishoni azayikhazikitse lomwe ndi loweruka likubwerali pa 6 December, mulembi wamkulu woona za ntchito mundu unaona za kusasiyana pa ntchito pakati pa amayi ndi abambo komanso chisamaliro cha anthu a Oliver Kumbambe anati komishoni ikuyenera kuyamba kugwira ntchito yoonetsetsa kuti malamulo akutsatidwa komanso ana akutetezedwa moyenera. Iwo anafotokozanso kudzipereka kwa boma pofuna kupereka chuma chochuluka ku komishoni kuti ithe kukwaniritsa ntchito yake. Bungwe ili ndi lokhazikitsidwa ndi boma ndipo ngati mabungwe onse amene ali okhazikitsidwa ndi boma ndi malamulo a boma monga constitution yathu alandira chithandizo chonse choyenerera kuchokera ku boma. Ndalama zawo upangiri wonse umene ulipo boma lithandizira komanso tikudziwa kuti pakhala ma partners ena amene athandizane kupereka zina zofunikira ku bungwe limeneli. Komishoni yoona za ana inayamba kugwira ntchito mchaka cha 2024 ndipo ili ndi makomishona okwana 9 omwe ndikuphatikizapo akuluakulu ena ogwira ntchito za boma. M'malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe, ndine Imon Pilingo. Nkhani yachisoni President Peter Mutharika wati ndokhumudwa ndi imfa ya katswiri wakale osewera kutsogolo mu timu ya dziko lino ya Flames Esau Black Mamba Kanyenda yemwe omwalira ku England. Mukati omwe atulutsa Mutharika ati Akanyenda anali katswiri weniweni wa dziko lino. Akanyenda amwalira atadwala nthenda ya kansa ya chiwindi. Thupi lawo aliyika m'manda ku UK komweko. Apanso ndipo mapeto pa nkhanizi koma tisanasiyane tionenso mitu yake.